Ӏилма Ӏамаделла, шен Ӏилма дала дӀадахьале. ХӀунда аьлча эхарт де тӀедогӀуш долу билгалонех билгало ю, АллахӀ Дала Ӏилма дӀахьур долуш ду кху дуьнен чуьра. Къуръан дӀадоккхур долуш ду, амма Ӏилма дӀадаккхаран бахьанех бахьана муха хир ду аьлча, Ӏеламнах дӀахьур бу, Ӏеламнах дӀаоьцур бу. Ткъа Ӏилманчу дӀавахча, Ӏилма хьуна дийца да вацахь, меттах дӀадаьлла. Цундела керста нах даиман хӀун до аьлча, Ӏеламнах бойу цара. Ӏеламнах бойу цара, церан сий тӀе кхийдаш, я уьш чу бохку цара, я уьш чу бухку цара, я уьш бойу цара, я уьш махках боху цара. ХӀунда аьлча иза Ӏеламстага Ӏилма дуьйцуш дацахь, нахана Ӏилма хуур дац. И нах тӀаккха тилба, леба атта ду. Цундела дуьххьара вай масситтаза дийцина иза, керста наха а гӀазкхаш хӀун дира, совет Ӏедал дуьххьара хьадогӀучу хенахь, цара эзаршкахь вай Ӏеламнах байира ша берриге. Хьалха цара уьш хьеран чохь ахьа а охьуш чӀераш баийна. ХӀинца цара иштта дуккха а багийна бу вай Ӏеламнах. Уггар лахара 3000 Ӏеламстаг вагийна цара вай. ХӀора юьртара шиъ-кхоъ Ӏеламстаг вагийна цара. Цу кепара Ӏеламнах багийна, байина цара, тӀаккха нахана тӀехь куьйгалла дан атта хилла царна. Юха церан маьждигаш дӀадаьхна цара. Атта хилла царна кхидӀа. Аьлча Далла тӀе боьлхуш бац уьш, Делаца йолу юкъаметтиг церан дӀаяьлла. КхидӀа тӀаккха цара уьш шайн эскарш тӀе а буьгу, тӀаккха цул тӀаьхьа вай Ӏалама диццара, юха цул тӀаьхьа хӀун дара? Цул тӀаьхьа бусалба нахаца афганца тӀом баьлча, бусалба наха, шаьш бусалба бу бохуш болу, уьш цига тӀом бан а бахара. Аьлча бусалба нах байа а бахана хӀорш. И муха хуьлу? Керстанийн эскар юкъа кхетта. И цара хӀунда дира аьлча, церан и мегаш дац бохуш болу Ӏеламнах барий, уьш цара байина, цундела мегаш дац аьлла цхьа а вац. Царна и мегаш ду дац аьлла, хӀинца коьрта чохь а дацара цу хенахь. Таханлерчу дийнахь ду иштта, мегаш дац бохург цара тухий воь, ткъа мегаш ду олуш Ӏад Ӏаш верг и эца а оьций, цо шен Ӏилма дохка а дохкий, цо хьарам долу хӀума мегаш ду бохуш цу тӀехь чекхвоьду. Цундела боху хӀокхо: Ӏилма Ӏамадойлаш, وعليكم بالعلم, Ӏилма Ӏамадойлаш. ХӀунда аьлча Ӏилма дӀадаккхале, дӀаэцале. وقبضه أن يذهب أهله. И Ӏилма дӀаэцар дала хӀун ду? И Ӏилма дуьйцуш болу Ӏеламнах дӀаэцарца. وإياكم والتنطع والتبضع والتعمق وعليكم بالعتيق. Иштта шу тӀех ма дуьйлийла, кӀорге ма оьгӀийла шу, шайн Ӏилма Ӏамадеш цу тӀехь дагӀойла шу.